Yaning tebaosan wénten indik pamargi kadi asapunika, wantah anggén jelarapan naur utang olih para kawitan, Ratu. Namung sané ja katurang sajeroning rena wiadin utangé punika wantah ja mawali ring leluhur utawi Betara Hyang Kawitan sané ja dumun. Nah. Sané ja pinaka jalaran anggén punika naur kapiutangané wantah upacara sané marupa igel-igelan. Nah. Nika té awinané né mangkin kedeh pisan titiang, Ratu. Gumantiné ngandikayang Palungguh Cokor I Déwa malih puniki ngamargiang indik upakara pajegané punika. Riantukan tan ja wénten malih maka warih Ida Sang Pinaka Prabuning Madura duk riin sané kalintang utama wantah anggan I Déwané. Awanané raris né mangkin I Déwa sandang punika ngamargiang. Nah. Nah, manut kadi dadi pidabdab para kawitan Palungguh Ratu duk riin nika sané mangkin Palungguh Cokor I Déwa sandang pisan punika nabdabang. Nah. Cening ada ring Madura. Inggih Ratu Nanak Prabu, naduaning Palungguh Cokor I Déwa, sang pinaka cakraning weka balané maring jagat Madura. Nggih. Maka darmaning sang pinaka nata ratu kadiangan I Déwa wantah kapatutan ngardi punika kaledangan, ngardi kaliangan ring para panjak-panjaké sami. Nganutin daging agama. Kémaon mangdané jati nganutang sajeroning daging sasuluh pengkas, daging tutur sastra agamané. Swadarmani dadi agung. Nika wantah maka nyihnayang sajeroning kapatutan utawi darmaning kadiangan I Déwané sang pinaka tedung jagat. Tan mangitu sanak warga. Yéning sampun Iratu ngamargiang swadarmaning saking kapatutan, nénten puniki madué pakayunan sané mabina-binayan, sané encén panjak, sané encén punika pasemetonan. Nah. Yéning pelih Yén pét sampun té majanten, paribuat utawi parilaksanané punika sisip. Dana patut diwakah. Kala punika I Déwa tan jemah. malih madué pakayunan sané jemari-mari. Tan madué pakayunan sané obah. Kalaning nibakang punika dané ring para panjak-panjaké. Ya.